أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الإمام مسلم رحمه الله أكلك لك الصحيح كنا كمن أنس رضي الله تعالى عنه أكي كانتو بين رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم بين أظهرنا إذ أغفى إغفاءة ثم رفع رأسه متبسما. أقول لندو شيدن صلى الله عليه وسلم أتنبي أنشما أني أنتو بنيون في شيدن صلى الله عليه وسلم أبرلاك سنو فغما دولا وكمن قال ثم رفع رأسه متبسما وكفى أكاكون كروتا كتغاصر أبي يلمغننا شيدن تقال صلى الله عليه وسلم تمشامنا نواحي بجيغاكا أبي كسنو بغطوي مغو نياكرو ninga soro lundo kata soni sahabo be nyongo fe ana sefana to be jamala to manamna wahyi bana jiglaka aki kun korota kata soro be yelemuni na anni sokadi faqulna sahabo ki kanto ma duhakaka ya rasul allah oko alaka chide kum mule bila yelela mule kala inni sodiala mule kala yelela sahabo ka ɲininkali laɲini min b'o bolo hɛrɛ min sɔrɔla ani hɛrɛ min ɲɛfɔla ɲina wahyi fanfɛla la o fana bɛ fɛ k'o hɛrɛ tɔgɔ lɔn k'i nisɔndiya ni ciden ka nisɔndiyali ye sallallahu alaihi wasallam. qala ciden k'i kanto sallallahu alaihi wasallam unzilat alayya anifan sura a ko sisan sura dɔ jigila n kan n bɛ ɲɛmani wahyun tuwe jigilanka Qur'ana sura dolo Allah ta'ala ka Allah jiginka faqara wa kam gala chiden sallallahu alaihi wasallam aka sura tawakkara chiden to gala sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ana aya jigilaka wal mani sura jigilaka abakara sahabo ye ani abe sahabo kara ala sahabo fana ba dursi sura do be ulu dafani be jigin jon fe ina foni sura ni sura do be olu aya be jigi dondoni ñoŋon ko ciden sallallahu alaihi wasallam aka karanke aki kanto bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. أكان سورة بلبل نكرا ثم قال وقفا كي كانت صحابوما أتدرون ما الكوثر أقول يلا أيك كوثر لوا أفهم من كلا إنا أعطيناك الكوثر كوثر من فلايا قل يلا كيكو لوا كما سأل الله تعالى منك إنا أعطيناك الكوثر الله تعالى تشيري ما صلى الله عليه وسلم ako ne jatika ani an jatika akambe ayiralema abe fon lema ko at-ta'zim ni Allah ta'ala be kuma ka ko dambe ka ta yarama abake tumado la ni bunya foli Allah ta'ala le ni bunya kaka bal Allah ta'ala le kabo ko sa ko ya inna ako an kata soro akambe ayiralema ay fon mako at-ta'zim bunya kuma kenya nin bunya ni Allah ta'ala tale aye ciana ngani jome kuma nyasi Allah ta'ala ma ay Allah ta'ala bunya ni kilenya bunya yi akana kuma nyasi Allah ta'ala ma ni domeru jamaye akana kuma nyasi Allah ta'ala mani pluriali kuma choye akana fo alama ko antum akana fo alama ko alugu
nga ayafu alama ko anta ile ay ala bunyani o yo kari ala ta'ala ngani ala be kuma ayerama abafo ko anugo akambe ayera kelele ma ko sa ko inna ako chiana au a'tainaka anka ile chiden son ani anka dilika ile chidema al-kawthara kawtharala ako minka a'tainaka domirun bani وهي مبني في محل النصب مفعول الأول الكوثر مفعول الثاني الله تعالى كويا أكو تشيانا ni Allah ta'ala jatika nga ile chiden son kawthara la amalo naka foni kawthara ni fembele lo kama soro masa belebele ka soni ye fembaye aken go ka fofana inna akake bunya foliye kabanga ke a atoyina ko fana ke bunya foliye amalo la ka fo femin dila fembalo amana balo la ka fo o femba dila mo mi mo fana mo baye o to mani fembele belo ye ni yoro la ya adibaga o ye mansa belebele ka se bunya dana asoni fen fana femin dila o fana ye fembele ye kama soro mansa belebele ka soni fen lo adila min fana ma o fana ye jon belebele kama soro mansa belebele ka jon krekren na ka fembele dama kosa ko inna a'tainaka al-kawthar ako amo kele chiden son ani anga dile kele chidema kawthara chiden sallallahu alaihi wasallam aka sahabo main ka tadruna mal kawthar ko yala kai ka kawthara lawa فقلنا الله ورسوله أعلم sahabo ki kando oko ango chidema sallallahu alaihi wasallam ala ka chidin orule kalon sahabo to ngala no main ngala femma no molo o to re diabuya fem foli la olura ma femilo o bi kando ko ala le kalon o ko fe ala ka chidin kalon sallallahu alaihi wasallam kama soro ala o tara le ka chidin la lonia ni fenunu la ala ka chidin ka corona lo ka te mo be ka ni ala yere ka la lonia li mo kan ka ketene ni mani kala femi mani malo ya foko malo sahaba radiyallahu ta'ala anhum wolo tunde maliala ka fo femo mami lo ko malo wolo ko so kallonin jidila o kallonin sabatila ni ma femi lo ni ka ira lomba kala ka fo ki malo abila loni ala na bila famiyala gani ki re ke fen lo ba ka ta so ita lo dolbe freka kunfiya ka ani ka kolombalia kama so itu man kam min lo lon ba ko bolo itu no lo to chiri rafa sallallahu alaihi wasallam ni amayin kala femi ma sahaba bolo kata so jabita bolo o yorolai ati re dia weya o jabi folila kama so chiri ram magudu de mi sallallahu alaihi wasallam ala kallo mi folila wa ma ana min al mutakallifin chiri sallallahu alaihi wasallam amake moye mo mayre diawiya fen fola ni fen kela abe kunya ke la fere boloma ani la nyali boloma o kam ngala qala chiden ki kando sallallahu alaihi wasallam fa innahu nahrun akoni kawsaruni min fona ni sura belebele ni kono ko kodolo ko belebele dolo ako nahrun at-tankiru huna lit-ta'zim ako ko belebele dolo wa'adanihi rabbi azza wa jal ako ntigi korotani ni uyi ala wa ta'ala ye kaka lahiri tanye ntigi ba aka ko belebele do lahiri tanye kafoni koni abina dia amalo la kafoni ko kere ni dole ni ko belebele ni chidin sallallahu alaihi wasallam akrekalla ni ko suyani chidin ga sallallahu alaihi wasallam alaihi khairun kathir
akoni koni here shama le bala nafa shama le bala a here kabun fokateme a here kabun kadanateme ani a here kan kojugo huwa haudun ako alele haudu doyi ni kam ko haud wole dalam be kay cidon bulu alayhimus salatu wassalam kiyama keneka kama zura kiyama lo ajiro kabun fokateme amala dale ala ngisi ajiro goleyama ciden kelengelen be alayhimus salatu wassalam kodo be ko bulu kiyama keneka yi ni manto mu liminalaw ka ciden ma ka tugo ciden ko bebe minike ika ciden ka ji darasi jila kiyama keneka ga ciden ta sallallahu alaihi wasallam ciden muhammadu sallallahu alaihi wasallam aleta le kabuna betaye aleta le kadina betaye aleta kere mena to tay ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako huwa haudun ako ni kawsaran flen ko haudulo ji dalalo taridu alaihi ummati yawm alqiyamah akum manto obena tani jidala kiyama lona koreme kiyama kanaka hawdu do benana aniyatuhu adadun nujumi ako ajife ani ajimin fe ani averi ko jate dabe ina fo lolo jate dambe sangono lolo mbe sangono ka shafo kato ala kene ka jate dalo ako ale manto bena jimi min kiyama lona o ji min be a dakuna ani o kan kan minin ke vere mo kono ko jadi dabe daga lolo jati dala koro mi aka shafo katebe fayukhtalaju al-abd minhum akon ka o jimin wati la jondo bena gben ani jondo bena bali kabo ni jinima ani kabo ni jiminima ani kabo ni dalani yoro فأقول أكونو كلامنا كانتو نينكا ملكو يوم منتو دو بينا كابوني جيدالا منا كانتو ربي ألا إنه من أمتي ألا نم منتو دولو ده منتو دولو جيدن صلى الله عليه وسلم أكاهينا تنكابو فوكاتمي أتفى توريا فويا منتو سيسرو أتفى جانغدا فويا منتو سيسرو كوسا كا سيكو بكي جون بسيكا كانيا سرو نياميما afaran natan be amanto be kisini kunede asro nyamma ala ira fana ka mangutuni o hinawe bil mu'minina raufur rahim chemilo aka hina kabon aka maya fanga kabon mu'minu fanfelala annatan be kan mu'minu ani annatan be kunade asro ni malakaw kanunu gben ka bo jida la bi kanto ala ma be kuma nyasi ala ma ka masoro malakaw kan min ka ala ko lo o koto kelila ko za de kuma nyasi ulu ma ba nyasi ala taala ma fa yaqul ala bi kanto ma tadri ma ahdathat ba'dak ele malon ni manto mo gbena ka bo jida la imalo o ka min sindi I kofe ni bayra ka foni mo min ka bida ke ani momin sala bida ka bida moye bida be mo bali ka domi ciden ka jila kiyama kene ka sallallahu alaihi wasallam ciden yele be ni fola ina ka la ganamaya akum malako be na faina imma lon ni mu gbena te ni manto mu gbena ka bo jidala imma lo ka min sindi I kofe ikadina kono ni bayna ka fankanga ro majja ka bo bidama akumaba ana misama allangana mayani ana dogoni bid'ate here imabala abe tore alla sima dunya kono kama soro ibi fanga ba bato do kelila sarati ala wala yoro afana bi sega kiyamaluna tumana mina mumno be jimina chiren ka dalala sallallahu alaihi wasallam ile be gbenki mabola ni yoron na ya Jilin sallallahu alaihi wasallam aka kawsara lanyini faina ako kodolo kabanka hawdu fana fo anyina o bayira na ka fo ko kodolo
ina folon mo kayra nyamma abe arjina kono nga abulun farado minana ciden ka dala kono kiyama kene kay hawdum be kiyama kene ka ciden bulu sallallahu alaihi wasallam abola kawsara dala jilila arjina kono Allah ta'ala bulu fala cidina sallallahu alaihi wasallam inna a'tainaka al-kawthar ako ni Allah ta'ala ngi son kawthara la kawthara la nyini fana mi arabu kana wole here shama Allah ta'ala ka here shama ka cidin sallallahu alaihi wasallam sigatala komin ko fola o fana be do ni here banin kono wote banin ko fe Allah ta'ala ken go kayra ka wakale ka here shama kai ani alika bunya shama kai ani aka daraja shama dama ani akafse ani fen shama ye amma minyo ke nabi ma toye Allah ta'ala ka ko shama ke alaye amma minyo ke nabi ma toye Allah ta'ala ken go kan benya faina kuma la surya buluma akoma fasalli li rabbika wanhar fa'un bini fa'u as-sababiyya والسبب يقصى صلي يسلي لربك اتقبائي الله تعالى هرم منك وكاكان كي بلا سلي كركرلا اتقيني وي الله تعالى يسلي ك الله تعالى كان دفر الله تعالى كان باتو كفنسي من الله تعالى ما دام الله تعالى كي بنياني نبنيا فنون وي يكسلي فنك الله تعالى كريه nibi laso seli kelila akekunyuma ani akeri ka lashaya ani ka lata atoyala seli ke Allah ta'ala ni ban laso fana bato kerekerela Allah ta'ala wato ma fa madama Allah ta'ala kan herekiye ika seli ke Allah ta'ala kiriye ni bayra na gafo ni Allah ta'ala ka herekiye hereka anka kumbe ni ala kunyumalo ni o ala kunyumalo o be kani ko keli min kadi Allah ta'ala Allah ta'ala ki bunya ni kawsaru ye ifana kan ka Allah ta'ala kunyumalo ni bato keli o bato belebele mi ye Allah ta'ala kelemantiya ko fe o le seli ako ye seli ke bato yoro min ka bona yoro be Allah ta'ala kelemantiya ko fe ani shahadataini ko fe o le seli Allah ta'ala kan here banige yeni here kumbeni seli yeni here kumbeni batui amma lola ka fo ni alaka nema ki wati do farla nema ka do fana kan ka fara ika labatuka ni alaka here ke ma minyo ke toye ele fana kan ka ko ke alakola to ma minyo ke na bena chidin tama sallallahu alaihi wasallam ni here ni ko son chidin re tungala sallallahu alaihi wasallam aka seli kashia aka nafla seli kashia fardal la taganbe abolo abe nafla seli wati be abe wulisu kono ka seli ka nafla seli ka lashaya ka lanya full logia ko juya be ka sobe tumodo la ka sin funu ka ban ka perempere abu chola fana telefon nafla abu ke ko shaya ko lanya abe lonna ni seli yani seli fana be se ni seli fana bana tumo dra bello nani seli tumo dra bello fla seli ka kon lansranya abello nani seli fitri ni fitri seli wolila akan la sunna fla seli la ale rafana boke fitri ko fe abello fla seli ni safo fana wolila abe nafla ke safo ko fa abello nani seli tumo do la lofla woni sufen nafla te kele susu abello ta ani kelen seli fona desala lumula abe dobala nga atefe suye tebaka nama nafla seli o nafla mfana beke ka dakanya ka mafa ka ke kalanya ni bebe ko sina Allah ta'ala ka yamari selila ni telefona korotala tuma dola abe nafla oke ni nafla ye abe dumina minga ka nafla mo be blala singoro odin fara tekele kanin be fara farda ke ko nyumaka o be fana be kala Allah ta'ala kirine Allah ta'ala ka here kai aka here kumbe ni alabatoy nala ka here ke lere fana kan ka ketene
tuma to Allah ta'ala ka dɔ fara nɛɛma kan dɔ kan ka fara Ala ko ɲumanlɔn kan o Ala ko ɲumanlɔn o de ye ka dɔ fara bato kan ani ka dɔ fara Ala ɲɛsiranya kan ani ka dɔ fara ko kɛli kan min ka di Allah ta'ala ye i n'a fɔ Allah ta'ala ko la in shakartum la azidannakum a ko n'a ye ka Allah ta'ala ko ɲumanlɔn Ala bɛ ay jidi hɛrɛ kɛli la o ko ɲumanlɔn bɛ kɛ ni kumakan ye wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis o ko ɲumanlɔn bɛ kɛ ni dusukuna miiriya ye wa ma bikum min ni'matin fa min Allah o ko ɲumanlɔn bɛ kɛ ni farikolo labara ye i'malu ala Dawuda shukra Ala ko ciden ma sallallahu alaihi wasallam fa salli li rabbika ye seli o kosɔn i tigiba ye wanhar ye kan sɔgɔli fana kɛ i tigiba ye annahar o ye ka ɲɔgɔmɛ kan sɔgɔ ɲɔgɔmɛ faga cogo de ye o ye ka muru don kan firifiri la k'a sɔgɔ n'o kɛla o y'ale kanatigɛ cogo ye kanatigɛli min lɔn b'an bolo o bɛ kɛ saga la o bɛ kɛ misi la nka kan sɔgɔli o bɛ kɛ ɲɔgɔmɛ la i n'a fɔ kan sɔgɔli fana bɛ daga misi la ɲami ma nka ka ɲɔgɔmɛ fɔ yan kamasɔrɔ ɲɔgɔmɛ ka bon ni misi ye madama Ala ta'ala ka hɛrɛ baki ye i fana ye ko ba kɛ Ala ta'ala ye an k'a lɔn na k'a fɔ ka bigan kana tigɛ Ala ta'ala kosɔn o ka di Ala ta'ala ye kamasɔrɔ Ala ko lo kamasɔrɔ Ala bato lo an k'a lɔn ɲɛ kelen fana ma k'a lɔn k'a fɔ bigan man kan ka kana tigɛ fɛn si fɔ Ala ta'ala kelen kanatigɛli man kan ka kɛ foyi ye fɔ Ala ta'ala kelen joli man kan ka bɔn fɛn si fɔ Ala ta'ala kelen kamasɔrɔ joli bɔnni bato lo fɛn fɛn fana ni bato lo a ka kan ka kɛrɛkɛrɛ Ala ta'ala kelen de ye o de la ilaha illallah laɲini ye la ilaha illallah bato fɛn si tɛ yen bato ka kan ka kɛ fɛn min ye fo Ala ta'ala kelen o bato suguya dɔ ye min ye o de ye ka joli bɔn ka bigan kana tigɛ i b'a lɔn o la mɔgɔ min bɛ saga kanfin faga la ani misi wulen faga la ani sagafin faga la Ala ta'ala ma o lɔn min fagali la o dɔw bɛ yen olu b'a kɛla shetana ye kɛnɛ kan o dɔw bɛ yen olu ɲina ko b'a kɛla Ala le ye ka taa sɔrɔ tiɲɛ tiɲɛ na bɛ kɛla shetana le ye kana bigan kulɛri dɔ kɛrɛkɛrɛ fagali kama ani kanatigɛli kama madama Ala ta'ala m'o f'i ɲɛna o ye shetana ka namara le ye ani shetana ka yamarikan ni mɔgɔ min k'i ma k'i ɲɔgɔmɛ wulen faga walima i ye misi wulen faga walima i ye sagafin faga walima gbɛni bɛɛ y'o faga yalɔn k'a fɔ ko o kulɛri in fɔlɔ yan ni o fagali bɛ kɛla shetana ka yamarikan lo Ala ta'ala ka yamarikan tɛ y'i mabɔ o mɔgɔ suguya la ani y'i mabɔ o saraka suguya la o tɛ ka bigan kana tigɛ ka dɛsɛbagatɔw la dumuni a la Ala ta'ala kama ka kana tigɛ Ala kama ka sugu ɲi dɛsɛbagatɔw la Ala kama bato ɲuman dɔ lo ani bato belebele dɔ lo nka a kan ka kɛ Ala ta'ala kelen de ye i n'a fɔ Ala ko ɲɛ ma qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu Ala ta'ala kan lasu min na o y'o ye ka seli kɛ Ala ta'ala kelen ye ka kanatigɛli kɛ Ala ta'ala kelen ye ka bato tɔw kɛ Ala ta'ala kelen ye k'i ka ɲɛnamaya kɛ Ala yɛrɛ jati ka kosɔn k'i ka saya yɛrɛ fana kɛ Ala ta'ala kosɔn k'i ka bato bɛɛ kɛrɛkɛrɛ Ala ta'ala kelen ye Ala bɛ ciden yamarlaw de la sallallahu alaihi wasallam fasalli li rabbika wanhar o senfɛ i ka seli kɛ Ala ta'ala kelen ye i ka kan sɔgɔli fana kɛ Ala ta'ala kelen ye i ka bigan faga Ala ta'ala ye mun bɛ fɛn wɛrɛ fagala ani mun bɛ bigan fagala fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ta'ala ye o y'a lɔn k'a fɔ ko bɛ fɛn wɛrɛ le bato la min tɛ Ala ta'ala ye Ala ta'ala kɛnin kɔ ka yamari nin na ani ka yamari Ala bato la hɛrɛ kɛnin kɔfɛ o le kan k'an lasu waati bɛ an ye dɔ fara Ala ko kan Ala ka kɛnɛya di ma i ye jija ele ye ko kɛ i ka kɛnɛya kɔnɔ banabagatɔw tɛ min ɲɔgɔn kɛla Ala ko la Ala ka nafolo di ma ele ye jija ka ko kɛ i ka nafolotigiya kɔnɔ Ala ko la fantanw tɛ sila ka min ɲɔgɔn kɛ n'Ala ka mansaya di ma
ile jiya ka ko ke kan masaya kono ala kola masaya mandi mo ma olu tesla ko jonke nala ka loni dima ile jiya ka ko ke ala kola loni kono loni madi mo ma olu tesla ka mi jonke wole ala ko nyuma loye no ta na maketi yalon ka fo ibina ta mayni ka nema kelen be makiya maluna na fulo be lebolo fanta ka ala ko ka bonile tay masaya be lebolo komo ka dina sabatri meni le tay loni be lebolo konfo ka len sene ka boni tay ele ka nema ni nema lon ka ele ma balawulo nema lo to ma musala koro ga ele ma balawulo kama sore masa koro nala ka nema ke ka la ko imalo o bayna ka bo imasin nema to koro ni do masin nema koro abila se doya mama ani abila se balawuma nin tamen ko ala ko ma inna shani'aka huwa al-abtar ako ikoniya baga mo min be nabi koniya la ani mo min be nati ka herefe ani mo min be nasin be ki makono ani mo min be nabe torya nyinaniye ikoniya baga ko de ko teganilo ko to tigla mo la ibn abbas radiyallahu ta'ala anhu ma alika yana ka ko ni aya ni ko ajila al-as ibn wa'il ka jigla alika konya lila ko kama so lundo abirani chide sallallahu alaihi wasallam misri dala alani chide sallallahu alaihi wasallam abe barokela atura barola tubana mina baro bana aduna misri kono kata soro quraishi nyemo be ko to maka o kami ngalo ka mayni ga kuni jono tibe kumalani akoma zalika al-abtar rabu no kuma ko abtar o ko mi kotila i kotiganilo fen kotigani e fo ko al-abtar mu'mini kotala mu'mini hereta ko mu'mina tagala bana aka chide mangoduni ni sallallahu alaihi wasallam wa yasra chide adin jami to na ko abdullah o bena o fatu watima o to may ka fo chide sallallahu alaihi wasallam ketabagati ala adula kama sala ka har demula ala ka bunyani o de olu fatuli kale reto nyina mela fona kalamba aisha amba fatima radiyallahu ta'ala anha fona kalamba fatima radiyallahu ta'ala anha chide fatula sallallahu alaihi wasallam kale kireneto ani ni kuma nyon fana amna ka babu jahlima ani o kafiru nyon shamambe o beka nyon fo o tume ka fo chidin sallallahu alaihi wasallam din ta bolo akofe ka fo na boni an lumina o do be se ka placita ani o do be se ka barake ala kuma inna shani akai konya baga momi kona ani mom dikadina fane kafiru ani muta molo kasraka huwal abetar o tigla mole ko tiganilo note ile ko sabatinilo ko sani ka jati na chiden sallallahu alaihi wasallam mo si koma sabati ka chiden bo ka sawya ke abubakar radiyallahu ta'ala an mo min sala ka abubakar forme ka bla ko hotila mo ko sabatila mo min sala ka umar laben ka bla ko hotila mo ko sabatinilo mo min sala ka usman laben ka bla ko hotila mo ko sabatinilo mo min sala ka ali laben ka bla ko hotila mo ko sabatinilo mo min sala ka sahaba laben ka sahaba forme olu ko sabatinilo chiden sallallahu alaihi wasallam amata ka dincheto ako bal amata ka dinsito ako fodimso kele odimso fana fatula chiden fatunu ko fa sallallahu alaihi wasallam karo woro jati chiden fatu mugala karo woro amba fatima radiyallahu ta'ala anha ale fana fatula chiden mata ka dinto akoya ga chiden na ni femi ala ko sabati wole koyo chiden na ni femi ni o dinaye chiden ka haminche mi sallallahu alaihi wasallam ni o ala ta'ala kilimantiya sabati ni ala ta'ala ko sabata ko fe chiden to ga den soro nyanya ma sallallahu alaihi wasallam adin to dina shayaka sahaba jate dabo shahada sahaba mulmin alama anika ka dinal lasi akofe nga alalika sahaba labe aye kolu bebla adin ya plasila adin kan ka koko kai sahaba kelengelen betun laben bola
o belebele mi ka ka dina mina amina chola ka ba fana ka di komo ma adi chola o tuma fa ciden sallallahu alaihi wasallam alele ko sabatini lo amma da ma ciden fatula sallallahu alaihi wasallam akasha ni san wakele ani san kemena ne bi nga anani femi fen to lankene meni lo fen to gbani lo iba fo le kon ta fe ani take nota lankene me ko ni lankene meni lo ciya loni lo faniya loni lo sunna loni lo bid'a loni lo tauhidul loni lo shirku ya lankene meni lo ilele bi nyada tum bid'a ma note ani sunna nyamin te nyona ilele bi nyada tum shirku ya ma note ani tauhidu nyamin te nyona o dinami ani o feni cide na na sallallahu alaihi wasallam kata ka to san wakila ni kamena ni ko o dina sabatini be o dina lankademian be ibalo la ka foka ko sabatini lo ani akosiri ni lo ga kafiru mutu beni fola no lo to wasala ni o dinwe ani o to wasala no ka kabila we olu si zuriya lo ni tebi olu si kewali nyumo lo ni tebi nyinan kenme olu ko olu le ko tegani lo Allah Ta'ala baka masaya irala anani yoroleya kahirana kafo ni Allah Ta'ala ka mo min ko sabati ole sabati no anna so dinta tila mo bolo ja mo ko be se ka sabati ka so dinta bolo na so tila mo ala mo yi Allah Ta'ala ka loni dima ka famiyali dima ka tawhidu dima ele ka karamode mo labe ko fe ani ka mo lalloni o dina wala madam o dina o be jensana mo woni yonje ile ko sabati no ko be ko son ci den retane ko fa sallallahu alaihi wasallam ne mi kitabu kala be lolma mo to ko sawatin lo ina fonka kuma damna al-imam muslim rahimahullah nga damna lima nyamima alima ta ka den to yi min to sila amma o kore mi mamadu fuka sanga watin ma o loninte nga ka loni mi to ambolo ni o yi aka kitabu belebele ne anu bebe jate al-imam muslim ka karamodin doye ka sawya ka min sebe ame o la kallame barakala akalina fa kan hadisan na imam muslim rahimahullah kata se cide sallallahu alaihi wasallam otuma mo be ola kala obe al-imam muslim ka karamode otuma na kala ka karamode ablala adiya plasila denga ka do min kai ali denga ka baraji min lasi ama madama loni be jensela o fana nyobe sama wolo ko so loni bagale ko sabatini lo al naso dinta bolo mo nalo tara ka loni diba ika loni jensa ile le ko sabatini lo al na soro denti bolo nga mo le ko tegani lo mo me ali den shama ba bolo nga alla ko ta bolo ko se bo doye ni asalalo mina dina be tuna ka sokono diwo ere be tunu be dina e ka to be dina filo ko fe olu fana ko tegani lo ebe mo do fana demba bolo den do ebe ay den shama ta bolo nga tuma do ala wala be den olu sabati al na so loni mako bolo nga dina be ko bolo o sabata ni meto olu fana ba lase odoma olu fana ba lase odoma ibaye lullo ni meto ni dina e lullo ni meto ni ala ko e ole mo ko sabati ni o te mo ko tere ni o tuma fa ka flele ka ho dinde mo mo o tila mo le ko tere ni no ko to tila mo la o te sababa e mo le ko tere la ani ko te mo le la mo mi mata ka dina to akoya mo mi mata ka no nyuma to akoya otene mo to la ka dina to ako mo ka dina o ta ka baraka la ka be ala diana tama o tigla mo le ko sabatini lo ani o tigla mo le ye moye mo mi na yo fama ko akoma te ala tara wala fala cide na sallallahu alaihi wasallam ako cide ko ne yabawo ko le ko te ganilo no te cide na sabatini lo sallallahu alaihi wasallam ibalo na ka ko to na te juguyala ni ala wala ka mo mi korota o tigla mo le korota ni lo juya ta to tila mo be majigi hasidiya ta to do plasila nala refna ka mo be majigi o tila mo majigi ni lo koso e hasidiya da bla ki kose Allah Ta'ala ma ka tubi ka Allah Ta'ala ma ka heren nata mo to ye mu'minu ye islamo ye ina fo be heren nata ire nyamma no kala e ka herebola أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو